Ugqirha Ben Ngubane uxelele le komishoni ukuba ukutyunjwa kukamnumzana Brian Molefe njengomlawuli oyintloko yakwa-Eskom emva kweenyanga ezisixhenxe emva kwesibhengezo sikamnumzana Salim Essa yinto eyazenzekela. Utyhola ngelithi igama likamnumzana Brian Molefe laphakanyiswa ngowayengumphathiswa wamaqumrhu karhulumente uLynne Brown, kodwa kubungqina obufungelweyo obufakwe kule komishoni ngokaBrown uthi yibhodi ye-Eskom ne-Transnet ezagqiba kwelokuba ziphakamise ukuba umnumzana Molefe asuke kwa-Transnet aye kwa-Eskom. You could call it a coincidence, but as I said, people are earmarked for troublesome sports. Yeah. So It's if fine, people you have said. information, say, from the cabinet, Yes. or from people high up in government, they could very well predict that Ngubane from here will be there. Yeah, but that means Salim Essa then will be part of the cabinet. Sorry? That means Salim Essa then will be part of the cabinet or has insight into what happens No, in I'm the just cabinet. giving an example. I'm also giving an example. Ugqirha Ngubane ukwamqhwabele izandla umnumzana Molefe ngendlela waqubisana ngayo nesohlwayo seGlencoe sokunikezela ngamalahla angekho semgangathweni kwi-Eskom. Le nkampani yomgodi yohlwayo imali engaphaya kwe-2 billion rand neyimali engazange avuma ukuyehlisa kwaMolefe, nto leyo yakhokhelele ekubeni iGlencoe ifakwe phantsi kohlangulo lwezoshishino. Kodwa le mali yayiyehliswa yabekwa ku-600 million ngethuba inkampani yakwa-Gupta ithagetha ithabathela kuyo ulawulo lwe-Optimum Coal Mine. The terms of this resolution centered on the fact that if we pre-purchase the coal, we lock in the coal supply for Eskom for a year, 5.5 million tons of coal. So whoever purchases, or if it's liquidated, whoever purchases OCM, we have locked in our supply of coal. Le komishoni yaqhuba kwakhona ngomso ngobungqina obumalunga namaqumrhu karhulumente.